Nyang beumeurdeka kiban. Beutapoh ulama ka. Ka peumeurdeka droe keuh ilée ka peumeurdeka, barô ka peumeurdeka nanggroe nyoe. Meudroe keuh ilée gohlom meurdeka gadôh ka mita gih bak TikTok. Pajan meurdeka bangai? Peugah haba Abusyik droeneuh. Pajan meurdeka Aceh inoe? Inoe perbuatan droe keuh inoe nyang pat. Nyang pat ka komunikasi. Nyang watée tateumanyong lé geutanyoe, hana kateupeue jaweueb. Watée tapeugah lé geutanyoe, han kadeungoe. Seolah-olah droe kureueng bila ulama. Oh, Abusyik, geutanyoe hana meubri lom dua. Na pendapat lom. Nyoe seubeutôi jih tuka pendapat, berdialog geukheun. Kiban lé droe. Hana peue jak berdialog meunyoe teuntang keu Aceh meurdeka. Hana peue jak meulumpoe Aceh meurdeka. Aceh meurdeka ka diba lé para peungkhianat dalam bingkai NKRI, kita seutia dalam Kesatuan Republik Indonesia. Peue tajak ap Aceh meurdeka nyang bansa Aceh nyang ka abéh rilée deh hana soe peutanggong jaweueb lom. Peue tapeugah Aceh meurdeka nyang na keureubeuen bansa tu ubé na? Oh, saya sok sabe. Aneuk beudapat. Wah, na lakée solusi bak droeneuh. That peugah haba. Pat lé droeneuh. Teungku Musliadi Laweueng memang ék peugah haba. Aneuk lakée solusi bak gobnyan na beutôi gobnyan pi krah, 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 krah. Angke, man. Beutôi jih. Neuwoe keunoe lôn jaga droe. Neupuangkan. Neuduek neupuka dayah. Assalamualaikum. Salam. Ah, tak ada nama dewa. Nyoe Abusyik meunoe maju Abusyik. Oh, ni. Nah. Pati jinoe kan bèk dia peugah. Ulôn gagah, gagah that bak duek. Abusyik, oh, ni, deungoe, deungoe lé beutôi. Siapa buat? Laju, laju. Nah, na peugah haba beutôi, kurang main walau. Ya, tanya apa beutôi. Host, peugah dan sidroe-sidroe nyan lah. Host, host, bi watèe, host. Nyoe seubahagian na taseumiké, tapi di gob nyang hana seumiké baki. Nyang keu gob nyan bang, meunan beutôi kan ada ureueng. Ada ureueng. Apabila ureueng nyan di geutanyoe, di geutanyoe peue apa taseumiké keu bansa teusayang? Kareuna pakon? Kareuna ka tatu'oh keuhidupan di luwa nanggroe, pakiban di nanggroe gob. Nyan, pakiban budidaya di nanggroe gob, pakiban peukeurjaan di nanggroe gob. Nyan, jadi tatu'oh watèe tapeugah keunyataan. Nyang kon tajak peunang-peunang. Nyang meunyoe peureulèe Aceh beumakmu, Aceh beuteunteram, beudamai udeb, maka yue didiklah bansa Aceh dan yue peuduli bak peumimpin Aceh ateueh bansa Aceh nyang ka jipeulaku. Nyang ka seulama 18 thon MoU Helsinki. Hai syedara meutuwah, inoe ureueng droeneuh bèk niat theun-theungkok lé. Meunyoe hana neubeudôh, neumaju. Nyan, neumupakat, neuduek, neumusyawarah. Meunyoe hana neumeuduek, neumusyawarah, hana peue tajak maju lé geutanyoe. Nyan tokoh-tokoh inoe ka abéh dilindong dum. Hai Abusyik, meunyoe tamaju nyang keu ngon budé, meunyoe ngon lé hana hasé. Ulôn peureulèe kan ngon budé. Solusi. Hai syedara meutuwah, hana geuyue muprang seusunggoh jih ngon budé. Geuyue lawan ilèe ngon haba, kareuna haba nyoe leubeh tajam daripada beudé. Nyan, leubeh tajam daripada beudé. Meunyoe ngon seunjata, kiban talawan inoe ngon beudé. Seudangkan beudé ka abéh ikoh. Kiban talawan ngon beudé syedara meutuwah, jin lôn peugah siat. Tabloe laén untuk dapoh peumimpin teuh, pengkhianat. Bukan jih, tabloe laén. Inoe neuh meunyoe inoe tapakat muprang neutem bloe Mont Blanc, neubloe beudé. Untuk neubila bansa dan agama, agama Allah. Neutem. Utem Abusyik, tem, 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 tem. Tem. Ha, meunyoe neutem lagèe nyan, syukur, alhamdulillah. Bèk neujak peugah bloe beudé yue kirém péng. Nyan bèk jak peugah bloe beudé jak keutip péng bak bansa Aceh, hai tem lé. Bansa Aceh hana bangai glé inoe, jak keutip-keutip péng inoe. Kiban cit inoe deungon kareuna Allah meunyoe tapeubuet Aceh meurdeka, beurati deungon keuikhlasan, nawaitu ilèe peugét. Nyan ilèe nyang teuutama. Ha, meunan cit, takeuneuk peujuang Aceh meurdeka, hareuta droe teuh wajéb takeureubeuen, nyawöng droe teuh wajéb takeureubeuen. Nyan bila agama, bila hareuta, bila bansa. Cuman nyang kana, cuman mendapatkan senjata. Mendapatkan senjata hana syedara meutuwah, nyan hana peue tajak meulumpoe, hana laju, kareuna senjata ka abéh ikoh. Abusyik. Abusyik. Nyang teuma dipimpin tanyoe ateueh darah bansa teuma mita keuseunangan keukayaan kiban taboh, kiban tacok sikap. Nyan neuteupeue lagoe, nyan neuteupeue lagoe syedara meutuwah. Neuteupeue lagoe. Neuteupeue lagoe inoe para pengkhianat jinoe ka dihareukat ateueh nyawöng darah syuhada. Nyan neuteupeue lagoe. Bah na teupeu. Di saat talawan keuzaliman nyan ureuëng droeneuh beungéh. Teungku Sulaiman, pertanyaan kan, nyoe na rakan pat lom kan, Teungku Rifki Maulana kadang peue keuneuk peugah kadang kan, Teungku Samsuardi aneuk Rimong. Jeuet, jeuet. Lanjut Teungku Muhammad, Teungku Rifki Muhammad, Bang Samsuardi nyoe ka geuduek peuteunang lagèe ilamon. Sambung Teungku Rifki. Ya, nah, jadi teupulang bak Bang Suardi, mungkin na tanggapan ataupun kiban, sambung Bang Samsuardi. Gèt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe lôn rakan perjuangan nyang lôn bri tée kepada rakan-rakan lôn mandum. Geutanyoe masa tata cara berhukum negara, na hukum negara, na aturan mandum, na hukum prang. Jadi taikot aturan arus geutanyoe. Jadi jika masa transisi meunyoe gohlom selesai masalah jih, maka pakat prang, jika peureulèe prang, kamoe siap muprang. Lagèe nyan mantong. Ya, beutôi. Beutôi, memang beutôi bansa Aceh mandum cit geutem muprang. Ya, tapi bèk salah-salah cit, dalam geutem muprang nyan meunyoe ladôm-ladôm seubahagian han geujeuet keureubeuen nyawöng geuh deungon harta. Ya, cuma bak babah sagai lafazkan geutem muprang. Nyan ramé that ureuëng Aceh. Nyan ramé that-that pembicaraan ureuëng Aceh, suara ureuëng Aceh lagèe nyan. Mandum ureuëng Aceh geutem muprang. Tapi dalam geutem muprang nyan untuk mendapatkan senjata nakeuh kutipan daripada bansa Aceh, masyarakat Aceh nyan hase dum tuah. Meunyoe memang deungon karena Allah geutanyoe tatem muprang, lillahi ta'ala biiznillah takeuneuk peubuet, peubloe harta, keureubeuen nyawöng, demi bansa, demi agama, peukong martabat dan marwah Aceh keumbali. Nyan barô bila agama. Nyan barô bila harta. Meunyoe seucara tajak kutip péng syedara meutuwah tabloe seunjata, han item lé. Nyan lôn peugah lagèe han item lé bansa Aceh. Na solusi. Hana bangai lé bansa Aceh. Jeuet lôn peugah Abusyik na solusi bacut? Jeuet. Berarti bekas-bekas ureuëng peujuang awai nyang tinggai nyang geumeunari ateueh darah bansa Aceh jinoe geumita kekuasaan, berarti harta bak gobnyan le. Bak gobnyan tacok. Bak soe? Bak pengusaha nyang pernah geuperjuangkan jinoe geupeugah geupribadi nyang ka le dum. Hai syedara meutuwah, kiban tajak rot nan inoe, sedangkan para pengkhianat nyang amanah hana item ikot, nyang hana item meudamé. Nyang han geutem meudamé ureuëng nyan, dan senjata-senjata nyan ka geuseurahkan. Nyan ka geuseurahkan keupada peungkhianat. Jadi han geutem ureuëng nyan meudamé, geuduek saboh sagoe keudroe geuh, peue nyang na nyan geupajoh. Nyan tidak mengharapkan apapun daripada penguasa dan pemimpin. Nyan. Inoe hana peue tajak pike syedara meutuwah. Inoe pike mantong kanot bu inoe mantong masoe, breuh na lam eumpang, ka jeuet mantong. Bék lé tajak keuwar-keuwar keu Aceh Merdeka. Ya, ilôn pih meunan cit. Ilôn siap kupeugét video apabila ulama hana lé geuikot peunguasa nyan, hana lé geujak ikot-ikot partai, insya Allah lôn peugét video, lôn lakée meuáh keuseuluruhan bansa Aceh dan keupada ulama. Ék geulaksanakan lagée lôn peugah nyoe? Han, syedara meutuwah. Ka jameun kon ka lheueh lôn peugah-peugah bak video. Apabila ulama hana geuikot seureuta dalam peumilihan pilkada ataupun pilpres, ilôn siap kulakée meuáh dan kupeugét video, peugét peurmohonan. Tapi sabe-sabe beurtubi-tubi syedara meutuwah. Watée karab-rab toe-toe peumilihan, ka lé diajak ulama. Di ulama ka geuteupeue pih nyan buet keusilapan ka beurtubi-tubi, pakon geuikot? Pakon ka geuikot? Meunyoe kon na peureulée seusuatu, meunyoe kon peureulée geular, peureulée takhta, peureulée harta, dan peureulée sanjungan. Ureuëng Aceh syedara meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia ituri. Inoe bansa Aceh jai that ka teuploh pikeran. Jai that ka dituri nyang toh ulama su, nyang toh ulama rabbi. Ka teuploh dum bansa Aceh inoe pikiran. Ho-ho nyang lôn kalon, ho-ho nyang lôn telepon,